mükemmel bir challenge geliyor. Efsane bir challenge geliyor arkadaşlar. Slime yapacağız. Evet. En sonunda ben de slime yapacağım arkadaşlar. Bu mükemmel slime neymiş, nasıl yapılıyormuş bugün onu göreceğiz. İnsanlar neden bu kadar çok slime istiyormuş, neden bu kadar çok slime videoları istiyorlarmış bugün onu öğreneceğiz arkadaşlar. Ben boraks denen şeyi bulamadım arkadaşlar. O yüzden malzeme olarak bir sürü uhu kullanacağım. Bir de gıda boyası, bir de su, bir de kap. Bu kadar malzemelerimiz. Ve bakalım bu geri zekalı şeyi yapmayı başarabilecek miyim? Özür dilerim. Mükemmel slime'ı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mükemmel bir masa kurdum slime yapmak için. Ve buradan bacaklarım gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce boraksımız falan olmadığı için ile yapacağımız için uhumuzu döküyoruz. Normalde galiba tutkalla yapılıyor. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şimdi bende kaç? 3-5 kutu uhu var. İnşallah yeter. Güzel bir avuç dolu böyle neyse avuç dolu bir slime ki biz de onu rahatça avuçlayabiliriz. Başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk uhumu bu kaba döküyorum. Bu mükemmel kabı bu güzelim uhuyla dolduracağım. Slime'ımız bol olsun diye arkadaşlar adeta bir çikolatacımızcısına Slime'ımız bol bol avuç dolusu olsun diye bir çikolatacıymışsına sıkıyorum uhuyu arkadaşlar. Dibinde bir damla kalmayacak şekilde uhuyu boşalttım. Ve daha 4 paketimiz var. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Böyle çok yavaş oluyor. Bütün kutuları aynı anda mükemmel kuvvetli ellerimle sıkacağım. Üçünü birden sıkacağım. Üçünü birden. Oh yeah! Oh yeah! Uhu çeşmesi. Uhu çeşmesi. Tamam daha içlerinde çok var. Evet arkadaşlar 5 tane uhu kutusunu da döktüm. Burada şimdi 80 ton uhu oldu. Şimdi arkadaşlar bu 80 tonluk uhumuzu gıda boyasıyla renklendireceğiz. Ondan sonra karıştırıp su döküp slime yapmaya başlayacağız. Şimdi 2 tane rengim var. Bir yeşil, bir sarı. Sarı büyük ihtimalle pek güzel gözükmez. Ben de yeşili kullanmayı düşünüyorum. Çünkü zaten slime dediğin yeşil olur. Şimdi gıda boyasını alalım ve abanalım bakalım. İlk defa gıda boyası kullanacağım. Çünkü benim gıdalarla işim olmuyor. En azından yapımlarıyla. Şimdi bakın burada dökeceğim. Hazır mısınız? Arkadaşlar sonunda yeşil boyayı açmayı başardım. Ucunu kestim şimdi. Yavaş yavaş yeşil gıda boyasını damlatacağım. Bir damla damladı. Bir damla damladı. Döküyorum. Hafif hafif dökeyim şöyle. Azıcık karıştırmaya başlasam mı acaba? Ben de dökeceğim. Nasıl kız? Aman o da. Arkadaşlar renge bak. Mükemmel oluyor. Vallahi mükemmel oluyor. Uzaylı rengine dönüşmeye başladı. Daha fazla dökmem gerekiyor bence. Çünkü birazcık şeffaf kalıyor böyle. Böyle şeffaf kalmasını istemiyorum. Arkadaşlar renge bak. Mükemmel oluyor. Vallahi mükemmel oluyor. Uzaylı rengine dönüşmeye başladı. Daha fazla dökmem gerekiyor bence. Çünkü birazcık şeffaf kalıyor böyle. Böyle şeffaf kalmasını istemiyorum. Bir de birazcık rengi açık gözüküyor lan kamerada. Dur bakayım. Daha fazla dökeceğim. Abanacağım. Bak. Gıda boyası. Aban yavrum. Aban. Şimdi. Bir garip koktu lan. İğrenç bir şey koktu böyle. Dur rengini koyulaştıralım birazcık. Arkadaşlar şunun rengi yalnız şu anda öyle bir karışım oldu ki gerçekten bildiğimiz slime rengi oldu yani. Bildiğimiz slime rengi oldu. Bence bu renk idare eder arkadaşlar. Şu iğrenç yeşilin rengine bakar mısınız? Ümit gibi. Acaba birazcık daha mı sarı katsam? Sarı güzelmiş gibi görünüyor. Dur. Son bir kere daha sarı dökelim. Bayağı kaptırdım kendimi. Azıcık su ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum. Ondan sonra kıvama gelmeye başladıkça yavaş yavaş daha fazla su döküp daha fazla karıştırmaya devam edeceğim. Ve galiba en sonunda gelmeye başladıkça yavaş yavaş daha fazla su döküp daha fazla karıştırmaya devam edeceğim. Ve galiba en sonunda mükemmel slime'a ulaşacağız. Lan rengi çok güzel oldu yalnız ya. Bunu kaç dakika karıştırmam gerekiyor tam olarak? Herhangi böyle bir bilgi bulamadım da internette. Bulma almaya başladım. Neyse antrenmanlıyım. Arkadaşlar ben bu gerizekalı şeyi yaklaşık yarım saattir karıştırıyorum ama hiç katılaşmadı. Hatta üzerine biraz daha uhu döktüm bile yine katılaşmadı. Ben bunu parmağımla bir şeyler mi yapsam acaba bilemedim ki ya. Abi bu ne? Hiç o kadar benzemiyor ki. Yemin ediyorum hiç o kadar benzemiyor. Üstüme döktüm ya. Arkadaşlar ben bu gerizekalı şeyi beceremedim büyük ihtimalle. Şu hale bak. Bir türlü
arkadaşlar. Galiba DNF oldu.